Hola amigos, hola. Este día les voy a enseñar cómo calentamos el lonche los albañiles. Vea, estos taquitos son de harina, tienen carne de res adentro y frijoles con un poco de chile también para que estén picosos. Esta técnica es a falta de comal se usan piedras. La piedra pues sí tiene que ser amarilla o roja, azul no, porque si es azul grisácea con el calor truena. Estas piedras resisten el calor. Esto lo hacíamos con mi papá en la Sierra de Santiago cada que íbamos a un lugar donde no traíamos comal. Entonces ahí, por si se les antoja, si tienen hambre, pues ya los antojé. O cuando vayan de día de campo, obviamente cuidando de no incendiar el bosque,